Cyfres am dro, Adar gan Angharad Thomas. Tyrd am dro I wylio Adar. Tybed pa fath o aderyn yw castia? Mwy alchen. Enw arall arni yw aderyn di. Gall fyw am 20 mlynedd. Mae'n bwyta mwydod. Di yw ei lliw, ond mae'r pig yn felyn. Aderyn di a'i blifyn sidan, a'i big air a'i dafod arian. Mae'n medru canu'n fendigedig. Titw Thomas las. Aderyn glas a melyn yw Titw Thomas las. Mae'n hoffi cnau, dŵr, cyraints, ceirch a braster. Aderyn bach yw hwn. Gall fwyta a'i ben I lawr. Drew. Golchi brist, does dim clistiau. Cot heb fotymau i'w cau, na dwy esgyd i'w wasgu. Gan Waldo. Mae ei nith wedi gwneud o fwsogl gwlan a fflu. Aderyn bach bach. Gwennol. Sylwch ar ei chynffon fforchog. Mae'n nythu dan y bondo yn sefyll mewn rhes ar wifren drydan a gall ddal pri wrth hedfan. Daw hon o Affrica I Gymru bob haf heb ddap, na bag. Cnocell y coed. Dyma fy hoff aderyn. Mae ganddi dafod anhygoel o hir. Mae'n aderyn lliwgar. Gwnewch big. Mae pig gwahanol gan bob aderyn. Tebyg at ei debyg. Robin goch. Mae plu yn cadw adar yn gynnes. Robin goch ar ben y rhiniog yn gofyn tamaid heb rin geiniog. Aderyn bach cyfeillgar yw hwn. Mae robin goch yn yr ardd drwy'r flwyddyn. Mae'n nythu yn y llefydd rhyfeddaf. Mae ei lun ar gardiau nadolig. Cwcw. Daw hyfryd fus, Mehefin cyn bo hir, a chlywir y gwcw'n canu'n braf yn ein tir. Mae'n canu cwcw. Mae'n dodwy ei wyau yn nythod adar eraill. Aderyn yr haf, Mai, Mehefin. Gall adar hedfan yn bell iawn. Pioden. Mae'n dodwy wyau gwyrddlas a smotiau brown. Mae'n dwyn wyau adar eraill. Mae'n dwyn pethau sy'n sgleinio. Aderyn anlwc yn ôl rhai. Un dda ydi hon, hi hi hi. Alarch. Dacw alarch ar y llyn yn ei gwch o sidan gwyn gan Eifion Wyn. Dyma deryn mawr a gwddw hir. Mae'n hoffi llynoedd. Mae'r gwddw hir yn ei helpu I ganfod bwyd. Mae ganddo draed gweog i'w helpu I nofio. Tylluan, neu gwdi hw. Dwitw hw. Liw nos ni chlywir, medden nhw, ond hwtian oer y gwdi hw. Gan T. Jones. Dyma deryn doeth y nos. Mae'n byw yn y coed, yn helo llygod ac adar bach ac yn cysgu yn y dydd. Fel fi, fel fi. Gwrandewch ar ei can, bwydwch yr adar. Beth am wneud bocs adar?
Astudiwch eu plu. Mae Adar y môr ac Adar y mynydd. Ond pa fath o aderyn ydy castia? Aderyn drwg.